Mommy G.O say Jesus say make we no dey use perfume. Say if you use perfume, you go dey smell like gutter or soakaway. No be me talk am o. No, no, tana re gbeme, e gbunu no na geri. And another sex tape saga don come out of one of our beautiful actress, wey be say her name na Nancy. Another blackmailer don still come out because they wan release her kerewawa cassette. Anyway, sha, mo waka go wetin carry us come here today. Hello, my people, how una dey? Abeg, if na today be the first time be say you dey danga dey post for YT, you come across Humble Wife TV show. Abeg, make you hit the subscribe button and make you also click the bell so that anytime wey be say I bring better, better news like this, you go dey aware say something dey happen for this koro. Like as I always dey talk, say wahala be like bicycle. You go dey ride, dem go dey do kweke, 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 kweke. When you think say you don reach your bus stop, na there another one go burst come out like snake and toilet. And we wey be say we dey waka, the message wey dem no send us, when we see, our mouth no go close. We go always carry am come out, come still share am with una, to let una know say wetin dey happen for this life. So the matter wey carry me come here today na three in one matter. First of all, I go start from Mommy G.O, wey be say e talk say Jesus say make we no dey use perfume. Abeg, no be my mouth una go for hear am. Watch the video, make you hear wetin she talk by yourself. Those of you putting perfume, Jesus said you should stop putting perfume on your body. On the last day in Isaiah 3 verse 24, he said, instead of sweet smell, you will be burning and you will be stinking, you will be smelling like gutter. I believe say una don watch that video. And for some of una wey be say una no know who be Mommy G.O, na her picture be this. Many people know this woman for social media wey dey preach against worldly things. Say you no supposed to buy motor, you no supposed to dey get private jet, you no supposed to even build house. But she forget say na person house she for go rent house. Wey be say if you no get house, you no fit get roof over your head. So she now don come and come call the landlord, say the landlord get wicked heart. Say the landlord get wicked heart. Say why? Because the landlord tell am say, Mommy G.O, why you go buy motor when you dey preach against say people not supposed to buy? Say as a Christian, if you buy motor, if you get all these worldly things, say you dey go hellfire, na sinner na you be. So for those of una, just like I said before, na her picture be that wey dey up for you wey no know am. So make we go details of the news. E say a Nigerian evangelist who recently gained popularity online for her controversial teachings was recently involved in a heated exchange with her landlord. The woman, nicknamed Mommy G.O, said there is wickedness in the heart of the landlord who confronted her for buying a new car. Mommy G.O is known for preaching against acquiring worldly things. Na wetin make the landlord challenge am na be that. So she come come out come say landlord na wicked person, say get wicked heart. When she ask am say, madam, why you go do wetin you dey preach against? So some of the fans na come come out for under the comment na come dey write am say, mo just read the comment small small, say, car no be worldly things? Ah, mama, no be so Israelites do o. Dem dey trek o. You sef don commit sin o. Because na you talk say car na sin. Another one come say, mommy, you suppose use the money take buy Bible, share for your people now. Why you come go against wetin you dey preach? Another one come still talk and say, Mommy G.O, didn't your Bible tell you that car is of the devil? Did Jesus drive a car when he was on the earth? Kai! Then this one come, this one say, mommy don insult person o. This one say, was it not this woman that said we should be trekking? Abi na another person? No be another person, na Mommy G.O. Say, as a child of God, if you really want to preach the gospel, make you supposed to dey trek. Say, because those people wey dey go dey buy motor, all people wey go dey buy private jet, all in the name of say they want to do work of God, say na sin they dey commit, they no go make heaven, they go go hellfire. So me, I no just to waste una time. Mo go over to another one of our actress. Now, know say a few weeks ago about one sex tape saga wey first come out about Tiwa matter. That one I don see finish. So na another one now, when one come still come on board now about this one of our beautiful actress here, wey her name na Nancy. So somebody now come write to am say he know of one boy wey be say he get every details about her, wey wan release her sex video tape come outside. So now Nancy now come reply boldly, because wetin really happen to Tiwa Savage give many people sense to take let blackmailers understand say come, even if una get wetin una wan do, to only just take, maybe if e too much, e go only reign for 1 week and life continue. You understand? Of which to me, I would say is the best opinion or the best option. Wey be say any blackmailer come and say dem wan do, anybody wey dem wan blackmail, make dem get their mind cross their mind say, man, nothing dey happen, go only reign for few days. Than for you to come go give money of your entire savings, and at the end of the day, dem go still end up dey demand for more. Okay? So this one of our sisters na copy from Tiwa Savage, come tell the blackmailer say, if you want, make sure say the video wey you wan release, make sure say you make money for the video. And if you need more, she go ready to send you more of her video clip wey you go publish. So make I just read small for here. Say there is a video my guy wanted to disclose to the internet, but I told him I know. I just want you to know that the people you call your friends are dangerous. Now somebody come write the girl say, see, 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 see wetin dey happen. The girl with bold mind, cross mind, no worry, she come reply. He say, Nancy watered down the individual's claim and even suggested that the person in possession of the video should ensure he make money from releasing it. The actress added that she's also willing to assist him with more videos. Omo, I love this challenge. Anyway, my people, na wetin carry me come here this morning, na im be this. As I see this video, I say, no, make I come do am sharp sharp. Say, let my people understand say, Mommy G.O say, Jesus say, make we no dey use perfume. And at the same Mommy G.O wey dey preach now, wetin she dey preach against now, she sef don buy motor, wan begin dey use. And this na one of our actress too, wey be say people wan still blackmail, dey do Tiwa Savage own, sef get mind cross say nothing dey happen, nothing dey sup. If dem wan release am, make dem let her know she get more video wey she go take support the person wey dem take promote whichever anything wey be say dem wan promote. So my people, na here I go stop for today. And if you never subscribe, abeg remember, just hit the subscribe button and also the bell wey dey there, so that anytime be say I bring any gboga gboga news like this or better better news like this, you go dey aware say something dey happen for this koro. So make you stay blessed, eh? And please remember, share this video. Feel free to leave your opinion for comment section. Anything wey be say you think about this video, because e go go a long way to still help people wey be say dem feel say dem fit condemn somebody life or condemn somebody image. Leave your comment, like, and you share. And as una do that, God go bless all of una in Jesus' name. Stay blessed. I come your way again next time. Bye bye.